Thov sawv daws txhob xav li cas rau kuv na, kuv muab tso rau peb sawv daws tau mloog seb kuv hais puas yog thiab. Txawm hais tias kuv hais tsis yog thiab yuam kev rau cov uas tso tso rau saum YouTube los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab na, vim tias kuv nyuam qhuav tso me me no xwb na. Hnub no kuv pom cov xov xwm uas thaum twg tus twg los xov xwm tshiab na, xov xwm kub heev na, sib deev li ub li no, los hais txog ntawm uas peb ob tug ntxhais hu nkauj na. Kuv xav hais tias peb Hmoob na tsis tsim nyog yuav ua li ntawd li. Txawm hais tias lawv yuav ua li cas los lawv teeb meem, tsis yog yus teeb meem. Ua li cas peb Hmoob yuav ntse luaj? Pom kiag lawv qhov video ua li ub li no tshwm lauj, muab coj los tso kiag rau saum YouTube, es nim tham li ub li no, es nim muab tso li ub li no, no kom nej siab nqig no. Peb Hmoob yog ntse npaum koj na. Tam sim no peb Hmoob twb vam meej, peb Hmoob twb tsis vam meej ib qho na. Thaum peb Hmoob tsis vam meej tshuav yog niag ruam nyob tsab ntse npaum nej. Peb Hmoob hais tias txawj sib hlub sib pab na, tej qhov kev sib deev li ub li no, tej ko yog lawv teeb meem, tsis yog yus teeb meem na peb Hmoob. Tus yuav hais li ub li no los muaj, nim hais tias ua li ub li no, yog hais tias nej ua li ko es nej siab nqig, yog tias nej ua ib qho video zoo ntawd, yog tias lwm tus muab coj tso ne nej puas zoo siab? Kuv hais mas nej xyov nej puas nyob tau, nej puas nyob tug tau ne? Nej tswj tsis tau nej lub siab nyob tug npaum uas Dej Nag Vaj thiab Paj Nyiag Vaj nkawd na, kuv hais na. Lawv tseem tswj tau lawv tus kheej, lawv tseem nyob tug, lawv tseem cia pov chawj na. Ho yog tias nej tau mus ua ib qho li ntawd na, es ntiaj teb muab coj los tso pom rau ntiaj teb sawv daws tau paub na, kuv hais nej na, nej mas nyob tsis tus hlo. Cov neeg uas nyiam nyiam muab lawv tso li nej na, nej khav tias nej mas tsis ua cas, tiam sis mas peb Hmoob coj li nej xwb, nej xav tias coj puas yog? Peb Hmoob tsis txawj hlub peb Hmoob hlo li, kuv hais na. Txawm hais tias lawv yuav mus ua niam ntiav na, lawv yuav tham thaub kej thaub laug na, lawv ntxias nyiaj los puas chawj lawv peev xwm na, lawv tsis tau muab nej tus peev xwm coj mus ua na, lawv tsis tau qiv nej ib qho dab tsi mus na, lawv tsis tau tuaj thov nej ib qho dab tsi kiag. Tsuas yog nej haj li pom hais tias, pom lawv tej video los muab coj los tso li ub li no, nej xav zoo kawg yog, zoo nej siab tshaj plaws uas yog kwv tij Hmoob. Kuv hais mas tsis tsim nyog kiag. Hnub no tog kuv tuaj hais nej na, vim tias tau ib nyuag no na, saum Facebook los pom tag nrho, nej tsuas yog hais tias tso video no duab li no los tham li ub li no los, saum YouTube los tib yam. Tsuas yog pom hais tias xov xwm kub li ub li no xwb. Yog tias nej ua li no nej zoo siab heev no puas yog? Kuv yeej paub nej lub hauj lwm hais tias nej qhov pov thawj tias nej ua li cas nej ho ua li no. Nej xav kom nej tshooj YouTube muaj neeg saib coob, muaj tib neeg sub rau nej coob, saib nej cov video coob, kom nej tau nyiaj hauv YouTube no. Cov phooj ywg, li no noj tsis ntev. Kuv na, kuv tsis yog ib tug neeg ua YouTube, kuv lam ua lam tso ua si xwb. Tiam sis mas vim tias cas hnub no kuv tuaj hais, vim tias kuv pom ua nej ua li no na, muaj tej qhov kuj ua yog tab sis muaj tej qhov muaj dhau dhau cov kwv tij Hmoob. Yog hais tias peb Hmoob hais tias ntxov ntse npaum nej cov na, peb Hmoob twb muaj teb chaws nyob lawm. Peb Hmoob twb tsis mus nyob luag teb chaws, nyob lwm haiv neeg teb chaws, twb tsis hais lwm haiv neeg lus. Nim no peb Hmoob na, kev kawm los mus kawm luag kev kawm, mus kawm lwm haiv neeg kev kawm xwb. Peb Hmoob twb tsis muaj kev kawm dab tsi na. Nej xav tias nej ua li ko nej ntse, yog hais tias nej ntxov ntse, nej tsim tau hais tias peb Hmoob muaj peb Hmoob teb chaws, peb kawm peb txuj peb ci, tsis mus kawm luag txuj ci, yeej tau. Tiam sis mas nim no na, nej cov uas nej ntse, nej puav leej yog tias mus kawm luag li teb chaws. Nim no nej nim khav li ub li no, hais li ub li no rau saum YouTube, tus no ua li no los yog ib tug ntxhais hu nkauj, nim ua li hnub no, sib deev no liab qab los no. Peb Hmoob, tog peb Hmoob hais tias, lawv cov laug tias ntse ces yog tus ruam, tus ruam thiab tus ntse. Tau kuv hais li na, tus ntse na pom tsis nyog lawv ib qho movie ib qho dab tsi tshwm na, tsuas yuav muab coj mus rau ub rau no. Ho tus ruam na, tau kuv hais tias cov tus ruam tseem ntse tshaj cov neeg ntse no. Tus ruam na, nws tsis mus tham nrog leej twg ib qho dab tsi, nws tsis muab leej twg ib qho video, nws tsis hais phem leej twg ib qho. Peb Hmoob tsuas yog npaj hais tias cov neeg uas txawj hais lus ntse, tsuas yog npaj rhuav luas xwb. Pom kiag luas ib qho dab tsi tsis tshua yog lauj, ces yus muab lawv rhuav zoo yus siab no los. Peb Hmoob tiag mas tsis ntse kiag. Lawv hais tias nej khav tias nej ntse tab kuv, yog ua li ko xwb ces peb Hmoob ces tsis muaj ib tug ntse, yeej tsis npaum cov neeg uas tsis txawj hais lus. Nej xav tias nej ua li ko es zoo tshaj plaws no tiam sis mas yog tias lwm haiv neeg lawv paub peb lus peb tham na, lawv paub hais tias peb tej teeb meem yog ua li no na, ces kuv hais tias lawv ces lawv tsis qhuas kiag li. Vim tias txoj kev sib deev no, kev niam txiv no, leej twg yuav nyiam ua cas ua na, nyias ua nyias vaj nyias tsev, nyias ua nyias peev xwm na. Tsis tau qiv yus tus peev xwm coj mus ua, lawv tsis tau tuaj thov yus ib qho dab tsi coj mus npaj na. Lawv npaj lawv tus kheej, lawv ua li cas los puas chawj lawv. Peb Hmoob cas yuav mus hais li ub li no, hais li nej xwb ces kuv hais, nej ces tsis muaj ib qho kev vam meej dab tsi kiag. Yus xav kom yus ntse, yus yuav tsum ua yam kuv yog. Nej tsuas tab hais tias rhuav lawv tas li, pom kiag lawv ib nyuag qhov dab tsi muab lawv rhuav tag li xwb. Yog hais tias ua li no xwb ces kuv hais thov txim ntau peb Hmoob. Tam sim no kuv yuav mus tso nrhiav hauv YouTube thiab saum Facebook coj los rau peb sawv daws saib na, saib puas muaj tseeb li kuv hais tias tog kuv cem tias peb Hmoob tsuas tas rhuav lawv tas li na. Tsuas yog pom tias rhuav tag li xwb, zaum no kuv tso nej mus, hais tias nej tsis ntseeg kuv na, kuv mus nrhiav saum YouTube, tshawb saum YouTube hais tias pom li cas rau peb sawv daws tau saib na. Ho yog tias tus tswv es kuv cem hais tias nws hais tias kuv hais tsis haum nws, hais sab nws, kuv ib ntsis kuv yuav tso kuv tus Facebook rau hauv no, nws mam nrhiav kuv, nws mam hu tuaj cem kuv los tau kawg, kuv yeej noog tau kawg. Vim tias saib qhov no tsis yog kuv thiaj los hais na. Nyob zoo tag nrho peb cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv qab ntuj no, hauv txhua txhua YouTube nyob rau hauv qab ntuj no na. Kuv yuav los ua ib qhib uas lawv pheej tham txog qhov tsis zoo ntawm uas ob tug ntxhais hu nkauj. Qhib peb saib na, nrhiav saib zoo li cas. Los sau Dej Nag Vaj. Dej Nag Vaj yom. No na, pom lawv ua ntau tshaj plaws yom kwv tij, nej saib mas, li ub li no, txiav duab ntau tshaj plaws. Tus uas Laim Thoj los Yaj Sis Loob Tsis Nug na. Cov no phab ej Hmoob, lawv txiav cov duab zoo li no los na. Lawv muaj lus paj huam hais li ub li no, lawv txiav tej no, tej ub tej no. Hmoob tus da da tshiab ne, lawv sau no, tub Hmoob Funny ne, xov xwm thoob ntuj ne. No neeg Hmoob, Tsim Meej Yaj. Lawv hais tus Dej Zam Xyooj Moob, Ntseg Koob Studio. Dab neeg Hmoob lawv tso ntau tiag tiag cov kwv tij na. Kuv yuav hais txog ne, tej qhov no yog tus uas lawv hais txog zaj uas Dej Nag Vaj. Qhib saib. Twb ho nrog Npauj tham lawm, Npauj hais tias koj yog tus muab cov duab ntawd xa rau Npauj, thiab Npauj hais tias koj yog tus muab cov duab ntawd coj mus hais rau Npauj tias tus duab ntawd yog kuv no lauj. Thiab Npauj qhia rau kuv hais tias koj muab koj lub xov tooj rau Npauj saib, koj muab sau rau Npauj saib no na. Ces koj tso tag nrho cov duab ib puas yam tsav tsawg tus poj niam nyob hauv los koj muab rau Npauj saib tag nrho. Npauj pom tag nrho vim cov duab koj tsis muab lwv, vim cov duab nyob hauv koj lub xov tooj no na. Npauj yog tus hais li ntawd rau kuv na. Kuv hais rau koj hais tias yuav kom koj tsis tau teeb meem, koj yuav tsum muab cov duab delete kom tag, tsis hais koj tus hluas nkauj tim ub li los koj tsum muab delete kom tag. Thiab txoj me kev uas koj mus txog qhov twg koj puas mus thaij tej duab ntawd thaij tas tsuj tas zog pom koj lub xov tooj, thaum kawg koj yuav poj niam koj muab rau koj tus poj niam saib. Los yog tias koj ntsib tus twg koj nyiam ces koj muab tag nrho rau lawv saib, koj yuav tau teeb meem na. Kuv qhia rau koj tias xwm thooj ntuj ne, qhia rau peb saib. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg Hmoob Hmoob txhua sawv daws, zoo siab tuaj ntsib nej nyob rau saum YouTube hnub no. Hnub no kuj yog hnub tim 30 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020. Tuaj ntsib tsoom phooj tsoom ywg nyob rau hnub no, kuv kuj yuav tuaj sib tham txog tus muam Dej Nag Vaj nkawd qhov teeb meem uas tam sim no peb tsoom Hmoob tseem muab cav nrov tshaj corona. Kuv tuaj no kuj tsis yog lam tau lam tuaj, kuj yog tau kev tso cai los ntawm tus muam Dej Nag Vaj rau kuv tuaj tham tuaj qhia qhov tseeb txog nkawd tej teeb meem uas tam sim no peb tsoom neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Nyob zoo cov phooj ywg, laij xub na nyob Vias Cas, nyob lub lab no has Vias Cas no, Ban Phim. Pov YouTube txhua leej txhua tus na, lawv tso ntau tiag tiag na, sau lub npe xwb tso ntau na. Nej pom tias muaj ntau tshaj plaws na. Qhov twg los qhov sib deev lauj, sib aim lauj, li no cuag li uas peb Hmoob tsis txawj sib deev lawv haj txawj sib deev na. Tso ntau tshaj plaws, tsuas yog txiv yav duab nkaus na cov kwv tij na. Lawv txiv yav duab tag li na. No peb sau ua Paj Nyiag Vaj, tshwm kiag na. Lawv tso kiag na, pom Paj Nyiag Vaj li ub li no na. Paj Nyiag Vaj twb tuaj hais hlo rau peb cov Hmoob na, Nkauj Hmoob Zoo ib, Xov Xwm Sib Cog ob, Toov Tsab, tej no lawv muab peb Hmoob cov uas hu nkauj zoo zoo coj los rhuav li no ne. Pom kiag Dej Nag Vaj thiab Paj Nyiag Vaj leej twg keej aim dua. Xov Xwm Sib Cog ob sau ua na qhov no na. Qhov no xov xwm Paj Nyiag Vaj sib aim kev lom zem tsis no na. Peb Hmoob tiag mas ntse tiag tiag, peb Hmoob ntxov ntse npaum no tiag mas xyov li lauj. Ntshe twb muaj teb chaws nyob Hmoob, nej pom txhua tsis txhua, pom ntau tiag tiag na. Ntau tshaj plaws li. Yog tias peb Hmoob ua li no ces peb Hmoob tias zoo thiab. Nej paub tias yog cas lawv ho muab coj los tso li no, coj los rau sawv daws saib. Qhov no mas qhov tiag mas tej no tsis ntsim xwm sim na, qhov no yog lawv cov neeg uas yam lawv khaws lawv ntseb na, lawv xav kom lawv txoj kev khwv nyob saum YouTube es kom raug neeg saib coob, tau xab ntau es lawv tau nyiaj YouTube na. Qhov no qhov tiag tiag na, lub ntsiab na. Tab sis mas lawv hais tias muab no rau kom tib neeg saib coob es lawv tau hais tias li ub li no na. Cov no mas lawv tso duab nkaus xwb na, ob hnub ntej mas pom li ub li no tiag, tab sis mas qhov ntawd mas yog tias lawv sib deev lawv sib deev lawm na, tsis ua cas rau yus kiag na yom. Tab sis peb Hmoob mas khav qhov ntse lawm, ho ua nim pom lawv ua li ub no, muaj tshaj saum YouTube lawm no na. Peb Hmoob mas xyov li lauj, ntse tiag tiag na. Peb Hmoob tias zoo no xwb nej xav hais tias peb Hmoob puas yuav vam meej tau? Kuv ho rau mus qhib tom Facebook nej saib, mas coob tshaj plaws na. Kuv lub Facebook no na, nyob rau hauv pab pawg neeg coob coob na, rau hauv Kws Lis, npleb Kws Lis na, lawv tso ntau tshaj, sau kiag xwb yom. Koj saib na, lawv tso rau tshwm saum YouTube na. Cov no mas yog nyob rau saum YouTube na. Qhov no na, qhov kiag uas xov xwm kub heev dej nag, vaj cov movie sib deev liab qab no, qhib rau peb mus saib na. Lawv sau hlo tias thov sawv daws txhob ua li ntawd na. Qhov no kuj yog na, lus hais li ub li no na, peb Hmoob txawm hais ua lub no, ces peb Hmoob twb vam meej ntxov tej no na. Lawv muab cov duab laj qab txiav coj los tso no nej puas pom? Tsuas yog tag li li no na. Tau ib ntus no kuv mas tsuas pom cov xov xwm no tawm tag li. Peb Hmoob mas ua cas yuav hnov tsis tau kiag qhov twg. Lawv tias peb Hmoob tog tsis vam meej los pheej tog xaiv li no. Pheej tog tog xaiv peb Hmoob tsis vam meej li. Tus hais ub hais no los muaj na. Peb Hmoob mas khav peb Hmoob ntse. Tus pom lawv ua kev yam tsis muab lawv coj mus tso li no. Nej xav mas zoo nej siab tshaj plaws yom. Nej mas o zoo siab tshaj plaws, ntshe nej lub siab yuav nqig hlo na. Lawv muab tso rau hauv Kws Lis Noob Nplhaib. Tib neeg coob tshaj plaws na tab sis mas lawv muab tso no kom cov neeg saib lawv qhov video ntawd coob es lawv yuav coj los khwv nyiaj. Cov no mas tsis tsim nyog kiag na kwv tij Hmoob. Yog tias kuv hais tsis yog es leej twg npau taws rau kuv na, tuaj ntawm kuv tshooj YouTube, tshooj Facebook no. Kuv tshooj YouTube lub npe ua ntej hlo ntawd na. Qhov no yog kuv tshooj Facebook, yog hais tias nej yuav tuaj cem kuv dab tsi, nej xav hu tuaj nug kuv tias cas kuv ho thuam peb Hmoob, nej kav tsij tuaj nkag qhov no na. Los ntsib nej no xwb, kuv yuav tsis hais ntxiv lawm tsam ces muaj ib txhia neeg lawv tsab tsab ntse ces lawv ho chim chim rau kuv thiab. Cov uas pheej muab ob tug ntxhais hu nkauj, cov movie coj los tso ntawd tsam ces kuv cem ces lawv ho chim chim rau kuv thiab na yom. Nyob zoo tag nrho cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, zaum no kuv tso rau peb saib tag lawm, nej saib kuv hais puas yog thiab. Yog tias kuv hais qhov twg tsis yog los nej ho sau ntawv tuaj hais kuv, kuv mam ua dua. Kuv tsis yog tias ua YouTube coj los li khwv nyiaj, txais neeg coob khwv nyiaj. Qhov no kuv saib tsis yog lawm tiag tiag kuv thiaj los hais na. Yog tias leej twg tsis txaus siab los kav tsij nrhiav kuv tau na. Ua tsaug, nyob zoo sawv daws.